Dek, udah sarapan, Mak Dek? Belum. Baru kelar tinding aja. Waduh, eluk sekali ini. Baru kelar tinding aja. Sarapin, sarapin dulu lah, sarapin lah. Ya, ditunggu. Ya, sarapin lah dulu lah, sarapin lah ya. Pak Yan, itu sama Odah. Ya, kasih Odah sini dah. Ya. Ya, ya. Ah, bukan shopping sih. Bukan shopping. Niki napi wastan? Beli mahal niki, mahal. Ada gambar. Mahal, mahal, mahal. Mahal, Pak. Mahal. Gambar. Mahal, Pak. Mahal, mahal, mahal. Ampun, boleh numbas apa niki, shopping ring dija niki? Iya, di Living World. Ini kuangen. Ini kuangen. Ini airnya ini. Ini galonnya. Galonnya, Bu, ya. Mana? Sekarang saya mau sarapan dulu di Bali Bit. Nangin Bali Bit, tapi Bali Bitnya. Bali Bit. Saya pasti yang beli satu. Kita tahu kak kan tuh gitu, Mas. Penggaya, penggaya. Pada, good morning, sir. How are you, sir? Hai. Sorry, I don't speak Balinese, yes? Yeah? I don't speak Balinese. Are you sure you don't speak I don't speak Balinese at all. Indonesian? At all. You don't speak Indonesian? No, no problem. How? How come? Only Hindi. Oh, Hindi. You speak Hindi? No, I don't speak Hindi. नहीं हिंदी मालूम है? नहीं, नहीं मालूम है। क्या बोलता है? क्या बोलता है भाई साहब? I don't know, I don't know. Oh. Amun logat India apa? I don't know how to speak. अभी नहीं मालूम है, अच्छा है। I know how to speak. क्या बोलता है? सर, नहीं, नहीं मालूम है। अभी racist है। Kenapa kuncinya, Bang? Masa nak? Hilang ya. Ya, ya, ada nih, ada. Kan jadwal dari mana? Pisan balik kota. Angin, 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 angin. Terus, terus angin. Oke, oke, oke. Nah, siap. Langsung siap. Saya melaporkan dari Bali, kita lagi di Bali saat ini bersama dengan Jero Mangku. Kita wawancara Jero Mangku pada hari ini. Mangku, swastiastu. Apakah sudah sarapan pagi ini? Saya sudah sarapan, ya. Ya. Oh, ya, ya. Itu bagus, ya. Oh, nasi jingo mengandung karbo, gula. Oh, nggak bagus, nggak bagus. Desta ada, Dok? Ada Desta. Desta, sini, Desta. Ini nggak bawa, kan? Swastiastu, ya, Mangku. jalan-jalan menuju Ayo, Jobos. Puspa Sinara. Rengina. Harus pada lepas. Luar biasa. Kumpul apa? Betul, harus Puspa dua kali jebos panjang memperolehnya. Dan sampun betul. Sesampun sekar pemberlina bunga sami. Betul, sampun. Jani jalan-jalan menuju malu sareng sami. Diajeng pada magede. Panuras cinci dué. Majeng ring sané katangiang, sané kalepas. Ring papusa pernah. Nah, dulurin malih antuk sajang patabuhan. Inggih. Puput sampun. Ngiring-ngiring maparidabdab pacang muspa sareng sami. Beli mangkun pangorone tunas panglukatane. Sane sané ring jaba. Uli di jaba ngaturang anggé muspané, ngaturang semahé. Pamuput raris ring rahinané mangkin. Pamuput inggih. Margiang. Nah, sambil raris agem-agem sekar-sekaré. Sekar, kuanggén. Malih tetiga-tetiga, kuanggén. Ah, enggak. Agem-agem sekar-sekar kuanggéné. Nah, ngiring raris maparidabdab. Pacang muspa sareng sami. Nah, inggih. Sareng sami ngiring raris asep-asepi tangan. Lanturang pangening kayun, pangening manah, abos-bos. Inggih. Ngiring raris ngawit antuk semah puyung, inggih. Ngawit tunggakan. Inggih. Pangalantur raris agem sekar sareng sami. Majeng ring Ida Hyang Siwa Raditya, inggih, ngawit tunggakan. Inggih, tutur. Lanturang raris antuk kuanggén sareng sami. Majeng ring Ida Hyang Arda Nareswari nama dewaya, inggih, ngawit tunggakan. Inggih, ambil sekaré akidik sumpang raris. Ring duur di kupingé. Lantur antuk kuanggén malih majeng ring Ida Betara Lingga. Ngawit tunggakan. Inggih, tedun. Malih antuk kuanggén. Malih antuk kuanggén. Ulengang pakayun dué sareng sami. Kapuspa, kasekah, suang-suang. Ngawit tunggakan. Ring selagan alis, ring selagan alis, ya. Inggih. Tedun. Raris sekar malih sareng sami. Malih ngiring ulengang pakayun dué sareng sami. Darma pangolih-olihan. Ngawit tunggakan. Inggih. Lanturang raris sekar rangkep malih pisan. Nunas wara panugrahan, inggih. Ngawit tunggakan. Nah, malih unggakan. Sumpangan sekaré ring Karna Prabu di duur di kupingé. Raris pamuput sembah puyung malih pisan inggih. Ngawit ungaran. Sinah sampun pacang nedunang puspane sami bakal mapralina. Wah, duaning makarya ngajak api. Sampun menawi dabdab meja-meja dué. Kadi biasa sampun ngiring mamukur milah-ilah kadi sapunika suba pamargine. Rikalane suba tedun puspane malih jebos ampih, ampihang malu ane kien bakal puun. Ane kien ane tusing puun, ane kien nggih wadin bokor dadukan. Nah. Menawi yane wenten misi kuangen liu da suba tunyel kuangene onyan. Oh, keta kanggiang besik kuangene matunyel. Ane siok sing jeg gulung malih jebos ngiring anyut ka segara. Ane nenten puun, ane tusing puun, nah keto nggih. Saking beduur Sekar Mas da tunyel. Oh, ya. Tungkan, kamen seka, udeng seka ke. Plekir, andel-andel jinah polonge. Jinah aka, nika da tunyel. Nika jeg punduh suba malu. Antenge. Nika pepitu bacakan dué, ane tusing puun jeg jang malu wadin bokor. Sekar Mas uli beduur, udeng, tungked, plekir, anteng, jinah aka. Ajeng pamralinan ne muadah tekor tunyan, de, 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 tunyan, de. Jang malu tenang. Nah, raris ane mageseng, uli beduur. Ane neked di kekurung ane sami. Gegulu. Ratna Maduri, ane ka suba remek rauh prerai. Nama ane mategul benang Tri Datu to. Kekurungan dué sok-sokane ane magenah di sumbu kekurungane. Bingin-bingine sami namun nika matunyel mageseng sami. Nah, nika malih jebos kapaica geni pamralinane. Geseng raris. Disubane puun mara ranjinge kabungkake. Wenten tirta penyob kat malih jebos kapaica tirta penyob. Tirta penameke. Disubane puun ketisin tirta. Nah, mara uyang. Ban tebune ranjinge raris kabungkake. Ngadeg sampun daginge udeng malih payasin daginge raris sumpange. Puput sampun. Aturan titiang galah dué malih jebos sesubane tuun. 40 menit. Mau makelo pesan magaé mundur. Nah, apang suba tangkil makejang malih jebos iriki ring arep. Balé pamujane kadi mapurwa daksina dini. Kapaica tirta raris. Nah, mara bakal kapasih nganyut. Suba ngaba pejati, suba asiki ka segara. Nah, suba misi sesari. Nah, pada pun 1 juta sesari. Banyak segara. Nah. Suwun tu ngising pakayun sareng sami. Nah, sapunapi beli mangkun pangorong perangkat suba. Nah, dampah liline, upin liline, geni-geni dué, suluh-suluh agunge ngiring ulengang pakayun dué sareng sami malih pisan sembah puyunge. Ngaturang panglepas, nyuargayang. Ya. Nah, sampun, sampun sareng sami nggih. Ngiring ngulengang pakayun duwé. Antuk semah puyung, iya. Ngawé unggahan. Panglepas, nyuargayang, inggih, ulengang pakayun duwé suang-suang. Asiki suba. Nah, punika. Sasampuné puput muspa di segara, raris suba nganyut. Nah, di segara suba ada jukung. Didian-didian ngisina lengis jukungé penyak majalan. Ah, menika. Himbauan dari Menteri Kelautan, Polisi Kelautan, dilarang keras membuang logam-logam, kain-kain. Oh, kain-kain itu udeng. Sekah ya. Lungka-lungka, oh, jangan dibuang. Logam-logam, mas-mas. Oh, nika da anyuta. Bokor-bokor, sangku-sangku, da anyuta. Ah. Menika sané tampi titiang. Himbauan dari polisi laut. Menika dilarang keras. Sampun-sampun, majaga jeg anu malu lungkar. Ah, sasampuné lungkar, wau raris anyut. Sasampuné puput muspané. Nah, raris-raris. Ngremeké tanggal 11. Joh sajan tanggal 11. Sebenarnya tanggal 11 ya. Oh, bin puan. Malih puan, pangremek nyoréang. Soré galah duwé ngremek jam 5 anggé soré. Duané sembangan nak matatah sami pangiringé. Mancan suud matampet-tampet di payadnyan jeg jam 5. Mangda rauh pangiringé sami. Perwakilan duwé ngaba soda pangremeké. Oh, sabar. Oh, Nyegara Gunung tanggal 19. Raris ngaba daksina mapayas, pejatiné tetiga. Ka segara Gua Lawah, asiki pangojogé ka segara malu. Di panepining segara, makipek kelod suba di segara Gua Lawah. Daksina déwa-déwiné makejang mabin ditu maréron. Mayun kelod. Pejatiné genah suba di lapané di segara. Asiki suba. Nah, puput ri segara mara tangkil ka pura Gua Lawah. Ditu biin pejatiné asiki. Ring arepan guané genahang pejatiné, jeg nampiak suba ditu negak. Tangkilan déwa-déwiné abin sami. Nah, sapuput muspa di pura Gua Lawah, wah, mara lantas mapamit saking pura Gua Lawah raris ka dalem puri. Biin pejati malih siki. Oh, sapuput nangkil di dalem puri diarahkan ring mangku dalem puri kija kadén lakuna biin. Puput di dalem puri mara lantas budal. Mulih sami. Tangkil raris ka mrajan griya toko. Tangkil ring Ida Betara Lingga. Muspa ditu déwa-déwiné ring Ida Betara Lingga. Yan seleka dasa masuk tegedeng ka mrajan ngranjing muspa. Suud muspa, makirig pang telu, sa dua telu, mapamit sami. Raris budal mulih suang-suang. Ka pamrajan sanggah suang-suang ring arepan Déwa Hyangé tatakin bandulan. Nah, ditu linggihang déwa-déwiné, aturé raris ayabang. Ayabang. Bates peras pangambian, misi raris punjung, soda, katur. Galah dué dados, sampun nyuriang surup surya dados. Punika kapuputang antuk mangku merajan, mangku sanggahé. Sapuput muspa sami cucu-cucuné suba teka muspa, sapuput muspa lukar suba déwa déwiné. Ambil ragané bungkak. Kasturi bungkaké, celepang suba kema sekar-sekar, gegantos ebek bungkaké. Nah, kaput antuk wastra putih. Kasa dagingin kuangén. Mapendem ring ungkur déwa hyangé. Géna ragané bangbang 30 senti kali dalem 30 senti. Nah, matanem punika sami sisan daksina déwa déwiné jang sibeten. Engekeng seret, dagingé bungkak siduur. Urukang sampun ditu puput suba. Dagingé pasucian, canang, pasucian segehan. Oh, suba, suba, puput, amunika suba, pirang. Nengil pangiring onyan. Ah, nggih. Nah, raris pamuput karyané ka griya. Pamuput karyané ka griya, katur tanggal 18 bin mani nyegara gunung. Ah, nggih. Apa atur ka griya? Pamuput karyané pejati asiki. Nah, raris jauman matah, jauman matah tu misi ketan, ingin bas, nyuh. Ah, nika lakar jaja. Gula Bali pacakep. Raris buah sancak akeban. Tu katur tanggal 18 semeng sedurung Ida Ratu Pranda nyurya sewana jam 8 pang suba aba ka griya. Telung keben dadi katur. Nah, suba, suba, suba. Daweg sosialisasi titiang suba matur amun to. Nah. Oké, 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 suba. Pamendak Ida Ratu Pranda suba dini makejang. Nah, pamendaké suba rauh. Inggih, mai dogén malu pamendaké mabuna. Budal saking dalem puri ka pamrajan suang-suang. Nah, ditu pakayun suba. Ya kalantas lukar daksinané dadi. Apa bin mani semeng ada selemah lukar dados. Ah, kénten. Beneh upah wayang cénglong malih dadi kadi kasemeng peng. Dén magadang di sanggah jani kadi kasemeng. Mirip bakal upah jogét Sinabun. Dadi. Ipekak dak demen ngibing tidak jani pengsekan upahné jogét Sinabun. Banyak ramé guminé. Mangku-mangku da bareng ngibing. Pang da biin viral guminé. Ada mangku ngibing. Da bareng ngibing, mangku-mangkuné ngoyong. Malih jebos. Disubané malukar mai tagih geniné. Lukar malu. Malih jebos rereh geniné apiné mai. Ah. Rauh tirta penameké. Ané satu gelas Aqua, satu gelas dadi ngajak lima, ngajak enam dadi nganggo. Ah, kénten. Pada makedék, pada makedék. Nah, gitu. Utara. Sebab itu jalur malih jebos. Pacang nganyut ka segara. Saking mangkin sapunika. canang. Sing canang sih. Kayak ada pesucian ada. Akhir jangan gedé. Demikian malu metode ya. Pengidang gol masih itu. Penuh canang udah. Melaporkan dari lokasi penyadnyan niki bersama dengan Tugé Santi. Lumayan segar. Ajak pacak di bukuré, pokok tukang bukuré.